Ak kaṃṃoolol. Naan ko āliktata. Koṃṃool tata. Jota in rainin. Aolepen naan. Kaṃṃoolol ko aṃ tata. Rainin, okay. Ej jutak ijin. Ṃokta jān an bōlen itok ñan ri-kaki in jined eo tōpar ilo jeṃḷọkin iien in, elukkuun naaj jabdewōt ikōṇaan bōlen enaaj letok ñan er ro aolep er ro rej baj bōk ṃae. Ak ñan jutak wōt ijin ñan kaalikkar ñan kōj eklejia eo. Ej bōlen 27 raan ṃaan wōt, kōjjeḷā ñan department in. Eran jouj im wōnṃaanḷọk kōṃṃane jān ekkā ilo aer. Bwe enaaj eṃṃan āinwōt ilo ami kōnono kake bwe en jante jen kōnono kōn raan ṇe an rikaki ṇe jined, ekwe jen likūt ilo wāween kein im likūt ñan bōlen kōjeraaṃṃan. Ilo juon iien eo enaaj lukkuun meḷọk ñan kōj otemjej jiṃor. Ñan kōpeḷḷọk wōt ilo ad wōj kōḷmānḷọkjeṇ kake. Eruṃwin aō kōṇaan bwe aolep ri tōl ro ren kōpeḷḷọk, ren kōjeraaṃṃan ṃokta jān juon raan. Ekwe, juon in iien eṃṃan. Ak ear baj lukkuun kaalikkar ke department ko jān 27 raan ṃaan wōt ñan 30 raan. Ekwe ej peḷḷọk iien kaṇe ñan ekkāālel ñan department ko. Sunday in ṇe eṃṃan, im an kilaaj Irooj ekwe jenaaj bar kōṃṃan ekkāālel an deacon im ri tōl ro ilo an eklejia. Aolep men ren bōk jikier ilo raan kaṇe. Ekwe kōṇaan bwe juon wōt iien ad wōj kōṃṃane raan ṇe an rikaki ṇe jined im wāween kein ñan kōjeraaṃṃan ilo juon raan ṇe, ej tōḷọk problem. Ak koṃ eñin, ak jenaaj baj lukkuun bōk an doon ilo raan in Jabōt. Ak ij kajjitōk ippān department kein ñe ejjeḷọk kutaṃwe, ej baj lo, ak ij unin enaaj peḷḷọk 24/7. Ñe kwōnaaj kappok ṃaṃa kwōj kappok. Jepojak ñan jipañ eok ikijjien aolep men in ekkāālel ko. Jenaaj jipañ ikijjien aolep wāween. Ak ij aikuj karijer kōn aolep department ko bwe ren itok im bōk kuṇaer, bwe en dedeḷọk aolep ekkāālel ko ilo wiik in ṃokta jān iiō in ej pād wōt. Im jar in ṃaan iiō eo, enaaj bar kōṃṃan ilo raan ṇe koṃij kōṇaan bwe en ilo raan in kōjeraaṃṃan ṇe, ilo 31 raan ṇe, New Year ṇe, enaaj jino jar in ṃaan iiō ṇe ṃaan wōt ñan juon wiik, jemeḷeḷe ke enaaj ḷak ṃaan wōt, ṃaan wōt ñan Jabōt in. Jar in ṃaan iiō. Ekwe, naan ko kein ikōṇaan kaalikkar, ak ṃokta jān aō letok ñan rikaki ro, ren baj bōk jidik kuṇaer, ikōṇaan lewōj juon naan in kaṃṃoolol aolep ro raar bōk kuṇaer im kōṃṃan bwe iien in ej juon iien eṃṃan. Bōta ilo ṃōñā ko kijak, jān ko nejid, im ad wōj kobatok ippān doon. Kaṃṃoolol ro rej kōṇaan bōk kuṇaer im lukkuun karreo bwe lukkuun erreo bwe ṃokta jān aer jepḷaak. Im eḷaptata jān jebta eo an Good News ñan jebta eo āliktata, koṃ lukkuun kanooj in eṃṃool, Anij en ḷapḷọk an kōjeraaṃṃan koṃ. Im eḷaptata tōrerein ko ami ilo wāween ko ilo ami jutak ilo jerbal in an Anij. Eḷaññe ami kōṃṃani wāween kein, ekwe Anij eo ej bōk credit ko kajjojo ad ilo ad wōj nikinik in kōṃṃane ijo eṃṃantata ñan ro rej jerbale jerbal eo an Anij. Ekwe bar juon alen jān ña, aṃ ḷein aō, ikōṇaan lewōj naan in kaṃṃoolol ñan koṃ kōn aolep men in letok kein ami ñan kōj. Kōn ami iọkwe Anij koṃij jutak ilikin jerbal eo kōṃṃane ilo juon wāween eo eṃṃan. Ekwe bar juon alen koṃ lukkuun kanooj in eṃṃool. Im ij letok ñan er ro bwe ren kōnono. Ij letok ñan rikaki ṇe, ij letok ñan rikaki jined ṇe, kōṃṃane juon jeṃḷọk eo ilo ad wōj naaj pojak in jeṃḷọk. Jeṃḷọk iien in ad wōj ippān doon. Ij letok ṃokta ñan rikaki bwe iṃōn jejjet bwe en leḷọk ko kōṃṃan leḷọk ñan e, ak ekwe ej lukkuun juon men in. An naaj kaaṃ eban kiki bōlen buñniin, eban baj bajjek. Eo ij leḷọk ñan e bwe en itok. Ekwe, koṃṃool tata. Jema rikaki, rikaki. Kōl eo kab kōl eo rikaki in jined. Kōl eo deacon Etin kab eo karijeran, deacon Etin eo karijeran. Deacon Richard kab eo karijeran. Deacon Chichio kab eo karijeran, Deacon Nelson kab eo karijeran. Brother Junior eo me ej jerbal ippān deacon rein āinwōt juon vice ñan deacon in ilo program committee. Im barāinwōt kile family ko ilowaan eklejia in. Ijeḷā ke ñe ear jab koṃ wōj family ko ñan support deacon rein im rūkaki rein, ijeḷā ke eban kar aiboojoj iien in ad. Eḷaptata iien in me an Jisōs. Ak iien in kōj jej leḷọk kaṃṃoolol kab kautiej ñan Jisōs eo me ej letok unin mour ñan kōj jiṃor. Okay, bōk ilo etan family ṇe. Ilo etan kōḷaani kab ledik ro nejiṃro. Im ḷakkilemeej eo nejiṃro, jen maroñ pād iturūṃ ilo tōre in. Ilo etan big boy kab ledik ro nejiṃro, kab ledik ro jatid ro. Naan in kaṃṃoolol, bwe me jeḷā ke elukkuun jabwe ilo aō ba. Im jen jinoin in ad kar karijer aō kar itok ñan kiiō, ilo ke kōmij jañin lo ami eḷḷọk jān kōm. Kōmij lo mejān ettōñidikdik ko, mejān ṃōṇōṇō kab lañlōñ jān iien ñan iien. Ejjeḷọk kōrraat. Ak jej lo deke in, jān deke ṇe, ñe ṃaantata ilo ijo ñan jeṃḷọkin bōjrak. Eḷap aō kaṃṃoolol koṃeañ kōn karuwainene kein ami reḷḷap jen maroñ ba. Im ij barāinwōt kaṃṃoolol kōn ke jān jinoin in gospel eo likūtak, jān ro kar jino ulimo, āinwōt jen bar tōllọk ṃōk aō kaṃṃoolol kōn ke juon bōro eṃṃan, epād ippemi wōj kajjojo ilo ami kōṃṃan bwe en wōr āindein. Im koṃro en maroñ bar kōḷmānḷọkjeṇ ippān rikaki rein im barāinwōt ilo jebta ko kajjojo. Im ej juon men enaaj bōd ñan eō eḷaññe ij jab bōk jidik iien ñan kaṃṃoolol. Im kōnke kōmlukkuun, enaaj wāween aō ba, kōmlukkuun lo ke elukkuun ḷap iọkwe eo ilo koṃ wōj kajjojo. Im bōlen naan ko aṃ reāliktata kōmro naaj kajoor al eo me kōj wōj ri-Ṃajeḷ im jeḷā ta. Im joḷọk bōd rikaki ñe enaaj bōk jidik iien. Ṃokta jān an ej leḷọk ñan rikaki in jinen ilo jota in rainin ñe emaroñ kōttok ro jān Wōjjā. Unin aō ba ro jān Wōjjā, ro jān Wōjjā. Meñe ta kōmro ej itok jān Rālik kaṇ, ak kaṃṃoolol Anij kōnke kōmro kar imminene ippān armej in Wōjjā. Im ikōṇaan kile irooj ro ad ilo Rālik kab ro ilo Ratak. Kōnke kōmro maroñ etal im jeḷā jet jerbal in Ṃajeḷ ko me kōmro ar jab jeḷā kaki. Ebōl ña iar jaje depdep, iar jaje kōrkōr. Elōñ kain men ko iar jaje. Ak etal im pād ippān armej ro ijo rej jouj im reṃṃan. Im maroñ in lōñ jidik jerbal ko imaroñ in ba ke ijeraaṃṃan kaki. Ewōr ke juon an mic bwe kōmro en lewōj juon al in kaṃṃoolol ñan koṃ. Eḷaññe ke baaṃle in elukkuun ṃōṇōṇō kab lañlōñ. Jān jinoin in aō kar itok ñan iien eo kōḷaani kar itok, ejjañin bōjrak aṃro kōḷmānḷọkjeṇ kōn ta kein rej waḷọk jān iien ñan iien ilo ami kake ilo jebwābwe wāween. Kwōmaroñ ba, ewi wāween aō jeḷā ke ij bar kake an rikaki eṇ aikuj. Ekwe, eḷap ta unin, aō ba men in. Bōlen ñe ear jab eṃṃool kein, koba men in letok kein jet ke, ekwe tōmak ke reban kar jipañ kōm ilo tōre in kōmij pād ilo kōṇaan taktō. Ikōṇaan kile rikaki ro reḷap jemedwōj ilo council eo. Im barāinwōt ḷeeṇ im aolep rikaki ro ṃōttad wōj im rikaki eo jemān Hawaii kab Amerika ke, ikōṇaan kile kab kaṃṃoolol e. Rikaki Samuel, im aolep rikaki ro ilo jemedwōj kein kajjojo ilo laḷ in an Biden kab jiṃṃa Trump. Bwe ṃōttan jejjo raan im jiṃṃa Trump ebōk jāān an. Ekwe? Kōmeañ naaj wōnṃaanḷọk wōt iṃaan. Eḷaññe kwō jeḷā al in ke, kwōmaroñ bar kobatok. Al in ke, al in kaṃṃoolol kōj wōj jiṃor. Ilo aṃ al ke, ejjeḷọk oktak ñe kwōj jitōbwe ñan armej ṇe tōre ṃōk. Koṃṃool. Eto bar an, bōlen Anij bōḷeata eṃṃan. Bōḷeat kakōḷḷe. Eḷap. Āinwōt aō ba. Ekwe. Ejako āinwōt an rūkaki eo jiṃṃa ba, koṃeañ in kar āinwōt ḷọk ejḷọk. Ekwe, eḷapḷọk ejḷọk ejḷọk. Jisōs eo me kōmij mour im jerbal ñan e. Eñin wōt in am jutak ijin ṃaan bwe kōmin peran im kaṃṃoolol koṃ ilo jota in rainin. Jouj im ṃaanḷọk wōt Daniel. Ekwe naan ko kein im jeṃḷọk ko aṃ ro kein, aṃ iien ilo al in aṃ, kōmij wōnṃaanḷọk wōt. Kōnke iar lōñ jidik obrak in bōtōktōkin Jepaan ippān Melke, karijeran. Kōṃro in lewōj kaṃṃoolol eo me epidodo an ri Jepaan raṇ lukkuun. Rej ba, arigato gozaimashita. Ij jab ba ñan, ij ba arigato gozaimashita. Āinwōt aō ba jān jinoin iien eo me ekar celebrate deḷọñtok eo an gospel ñan Ṃajeḷ. Ekwe, kōṃro kar lo ke kōṃro āinwōt aō ba, kōṃro ar uniform jān jinoin. Ñan kiiō, jej pād wōt uniform. Im kaṃṃoolol aolep group wōj, im department, department ko. Ekwe, jenoḷọk. Ekwe bar juon alen, kaṃṃoolol Anij. Im ri-Mexico rej ba, hola. Ak ri-Wōjjā rej ba, kōjarjar. Ikōṇaan kaṃṃoolol Anij, meñe ekiiṃ būruō im emetak. Ak ij kaṃṃoolol Anij kōn iien in eṃṃan ad koba ippān doon. Im ijeḷā ke ejjeḷọk juon naan eḷapḷọk jān men in, koṃṃool tata, āinwōt ad ri-Ṃajeḷ ba koṃṃool tata. Ri-pālle rej ba, thank you so much. Ak ri-Hibru, ilo kajin Hibru ej ba, toda raba. Meḷeḷein koṃṃool tata. Im raba means a lot. Elukkuun juon men eo me iban kōmeḷeḷeiki joñan jouj kein ami, iọkwe kein ami reḷap im relōñ. Āinwōt ad ej ba, tata rattata. Koṃṃool tata rattata, jān ijo eṃwilaḷ tata tata ilo būruō. Kobaḷọk rūkaki in, ikōṇaan kobaik tok lewōj juon naan in kaṃṃoolol im kile ñan aolep. Ejjeḷọk bar juon naan eḷapḷọk inaaj ba bwe aolep meḷeḷe kōn iien in. Ijeḷā ke en kar jab raan in ḷotak in an Jisōs Ri-Lọmọọr, innām jeban kar kōmaat ad maroñ. Āinwōt ñe en kar wōr juon nejid eo ej itōn bōro ippād, jej lukkuun kōmaat ad maroñ ñan iien kein aer. Ekwe eḷapḷọk Ri-Lọmọọr eo. Eo etōllọke. Eo jej itok im birthday e. Kwaḷọk ad kaṃṃoolole. Kwaḷọk ad kile kōn eṃṃan ko an im jouj ko an. Im ejjab men otemjej ñan ad kar leḷọk ñan Anij kōn Nejin e make wōt. Ak ij kaṃṃoolol koṃ kōn ami kar joḷọk iien ko ami ilo ami iọkwe Anij im itok ñan iien in me eaorōk. Im ij tōmak ke būruon Anij ej lukkuun ṃōṇōṇō. Kōnke āinwōt an ba ijo ilañ ke aiboojoj ñan Anij ilo utiej tata im aenōṃṃan ioon laḷ ippān armej ro ebuñ būruon kōn er. Im jej kaṃṃoolol Anij kōn Ri-Lọmọọr eo. Im eḷaññe ekar jab Ri-Lọmọọr eo, jeban kar pād ijin. Jeban kar pād ijin ilo rainin. Jen kar pād wōt ilo kapijuknen ko ad. Jen kar kōṃṃan ñan kōṇaan ko ad. Ak kōnke ewōr juon Ri-Lọmọọr jej itok im celebrate, ekwe jaar itok bwe jen kōmaatḷọk men otemjej ñan e. Mour ko ad, ṃani ko ad, jeraaṃṃan ko ad, men otemjej. Āinwōt juon Anij eo etōllọk. Im ejjab naan jān ijo eṃwilaḷ tata ilo būruō bar juon alen, ak ruo alen, ak jilu alen. Thank you so much. Raba, ak toda raba. Anij en kōjeraaṃṃan kōj im Anij ippād wōj. Emmanuel. Jenaaj jutak ippān doon, joḷọk bōd. Jenaaj jutak ippān doon ilo ad kautiej Anij im leḷọk iien in āliktata āinwōt jaar jino ippān. Jenaaj itok bwe jen kōjeṃḷọk men otemjej ippān Anij. Alo im ej ba, jaar itok jān kajjojo aelōñ in Ṃajeḷ bwe jen koba. Jaar itok jān kajjojo aelōñ in Ṃajeḷ bwe jen maroñ koba ippān doon im kwaḷọk iọkwe eo an ilo juon wōt būruō. Jej juon ilo lukkuun eo an. Jaar itok. Jaar itok jān kajjojo aelōñ in Ṃajeḷ aet bwe jen maroñ koba ilo plan eo an Anij jej pād ijin. Im kwaḷọk iọkwe eo an ilo juon wōt būruō. Jej juon ilo lukkuun eo an. Jen ba nōbar, nōbar. Nōbar, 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 nōbar etan. Aet Irooj. Nōbar etan. Nōbar, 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 nōbar etan. Jen nōbar etan Ri-lo. Jen bar ba nōbar, nōbar. Nōbar, nōbar, nōbar. Nōbar etan. Nōbar, nōbar, nōbar. Nōbar etan. Nōbar, nōbar, nōbar. Nōbar etan. Nōbar etan Ri-lọmọọr. Jen jar ippān doon. Jesus, koṃṃool. Kōmij kaṃṃoolol eok Anij Jemedwōj. Hallelujah, koṃṃool Jesus. Koṃṃool kōn juon iien eṃṃan Anij kōm ar bōktok im kobatok ippān doon. Eto etan Ri-lọmọọr Jesus. Kōm ar celebrate Anij. Kōm ar pinektọiki juon iiō. Pojak in jeṃḷọk jān kōm Anij. Koṃṃool Jesus. Im kōm ar reiṃaantak ñan iien in bwe kōmin maroñ in kwaḷọk am kaṃṃoolol im kakatūptūp Ri-lọmọọr. Jesus Ri-lọmọọr. Eo ear itok bwe en pen mour ñan mour ko am kajjojo. Kōm kōṇaan lewōj am naan in kaṃṃoolol eok Irooj kōn yokwe eo aṃ eḷap im ekabwilōñlōñ ñan mour ko am. Ṃani im silver im gold reban kōḷḷāik jouj eo aṃ Anij. Kwōj ba jān obrak in am jouj kwaar kōjeraaṃṃan kōm otemjej im letok jouj ioon jouj. Ak ilo Baibōḷ in juon ak ukok in juon ej ba jeraaṃṃan ioon jeraaṃṃan. Ej kaalikkar ke Anij, kwe eo kwōj Anij in men otemjej. Im kwaar reitok Anij im kwaar lo kōm im kwaar kwaḷọk aṃ yokwe kōm. Ilo aṃ kar jilkintok Nejiṃ emake wōt bwe en Ri-lọmọọr in kōm otemjeḷọk. Im kōmij kaṃṃoolol eok Anij Jemem ilañ kōn armej rein aṃ. Jān ke ej jibboñtok ñan kiiō Anij, kōmij lo bwe kwōjjab likjab. Kwaar orore kōm Anij kōn pā eo peim ekajoor. Im kwaar likūt juon alkāāl ilo būruōm Anij bwe kōmin itok im kwaḷọk am nōbar eok im kautiej eok āinwōt Anij eo etōllọkin wōt. Jeḷā ke ejjeḷọk juon emaroñ kaitokḷọk an mour ilo juon makūt in pā. Ak Anij kwe eo kwaar dāpij mour kein am. Kwaar kōjparok kōm. Kwaar jipañ kōm. Kwaar kake ñan kōm. Kwaar uñūr kōm Anij. Elōñ nañinmej ko rej bōk jikier. Ak kōmij lo bwe ilo pein Jeova ejjab kadu iien otemjej ñan jipañ kōm im lọmọọren kōm jān elōñ wāween ko otemjej ilo mour. Im ilo awa in Anij kōm pojak in jepḷaak, kōmij aikuji Jetōb Kwōjarjar eo aṃ. Bar kapitōtōk mour kein am Anij kōn bōtōktōk eo eaorōk, bōtōktōkin Jisōs Nejiṃ. Im letok ñan kōm juon kōjatdikdik eo epen im juon kōjatdikdik eo Anij kōmij reiṃaanḷọk ilo iiō in ej pedotok Anij ke kwōnaaj pedwōt im juon am Anij eo emour. Im kōmij pedwōt im lōke eok Anij āinwōt juon Anij in likōpejñak ñan mour kein am. Ilo awa in Anij Jemem ilañ, kōm kōṇaan lewōj aolepen iaḷ ko am, aolepen trip kein am ilo am naaj diwōjḷọk jān ṃwiin, ettōr ilo freeway im highway ko Anij, ilo peim Anij en ettōl kōm im kōjparok kōm. Bar juon alen, ajewōj kōm kajjojo iuṃwin tōl eo an Jetōb Kwōjarjar im jeraaṃṃan eo aṃ jān dik ñan rūtto. Āindein kōmij kobaik kōm ilo juon wōt Anij. Ilo etan Jisōs Kraist am Ri-tōl im am Ri-lọmọọr, koṃṃool. Amen. Ekwe, eñin ej jeṃḷọkin men otemjej, kaṃṃoolol Anij. Jaar kōṃṃane juon itoitak ṃokta jān an naaj jepḷaak jān doon. Ekwe. Armej ro raar kōnono kōn raan an rikaki ro. Eṃṃanḷọk ak likḷọk ñan Jabōt. Enaaj etal likḷọk bwe tikōn rein ren wōnṃaanḷọk wōt ak kōṃṃane kweilọk eo. Aolep pepe ilo ṃōn. Brother Mark. Ak ñe ejjeḷọk iien ṃōṇōṇō ñan 12 jibadban iien. Ak enaaj bwe en wanlōñtak tikōn ro ilo Jabōt in. Jeṃḷọk āliktata ṇe. Hello. Tar, tar, tar. Tar bwe ej video kaṇe eo ṇe. Āne. Tar bwe ej video. Āne, jibwe in. Jibwe, jibwe. Leḷọk kaṃṃoolol ñan booth committee. Eoḷe. Āne. O, jar ko an group juon ro. Jar ko raar kapen group juon. Jebta eo an Jelme. O, leḷḷap eo jibadwōj. Kwōj bar ta ñan camera? Armej ro renaaj alwōj eok, kwōj bar ta? Kwōn ba iọkwe kab Merry Christmas. Koṃij roñ wōt. Lewōj iọkwe jān kōrā in tikōn. Ekwe, jitōñ ṃōk ñan likatutu Isaiah. Ani. Kwōj bar ta? Merry Christmas. Jeje. Eṃṃan wōt. Kwōj bar ta tikōn ro renaaj alwōj eok? Ekwe. Happy New Year. Ejiṃwe. Ejiṃwe, ejiṃwe. O, kaṃṃoolol Irooj. Brother Rijin Imen. Merry Christmas ñan aolep, jeraaṃṃan. Koṃro eṃṃool tata. Koṃro eṃṃool, koṃ kar. Eṃṃool. Koṃ bar ta ijeṇe? Tikōn e. Daniel. Hello. O, ejiṃwe, ejiṃwe. Aolep ro renaaj alwōj eok, ekwe tikōn rein. Aolep ro renaaj. Kōjañ ṃōk. Ekwe rej ba group family. Koṃro bar ta ñan ri aelōñ ko? Iọkwe im Merry Christmas. Koṃro koba. Happy New Year, eoḷe. Ewōr ta kwōj ba tikōn ñan ri aelōñ? Merry Christmas im Happy New Year. Jeraaṃṃan ñan aolep. Ejiṃwe. Anij en kōjeraaṃṃan. Jejjet. Amen. Ewōr ta kwōj ba ñan ri aelōñ? Iọkwe wōj ñan aolep ro renaaj alwōj epiae. Merry Christmas im jeraaṃṃan wōj ilo season in Christmas in im eḷaptata ilo iiō in ej ilo jān ijjino e. Anij en kōjeraaṃṃan kōj aolep. Jejjet. Ewōr ta ijeṇe? Edikdik, sister ṇe edikdik. Ewōr ta ijeṇe? Kwōj ba ñan ri-alwōj. Merry Christmas. Iọkwe aolep ro renaaj jutak ilo live ṇe, show ṇe, ak video ṇe. YouTube ṇe. Ejjab. Iọkwe lewōj an family tree, iọkwe aolep. Im Merry Christmas im kōjparok ro season in. Anij en kōjeraaṃṃan kōj ilo season in ak. Ewōr ta jidik ba kuṇaaṃ ba, brother? Ṃokta jān an kōjeṃḷọk. Ewōr ta kuṇaaṃ ba, Johannes? Merry Christmas. Merry Christmas. Ewōr ta kuṇaaṃ ba, Grand Deacon? Merry Christmas. Amen. Ekwe. Ekwe. Taro bwijin kōḷaake ilo jikin jojo im ḷamōj. Aolep kobo bwe ejjab lukkuun waḷọk koṃeañ. Ejjab lukkuun waḷọk. Eñṇe, eñṇe. Ekwe, eñṇe, ewaḷọk kiiō aolep. Juon, ruo, jilu. Juon, ruo, jilu. Merry Christmas. Merry Christmas. Look over there, over there, not me. Hold on. No, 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 no. Merry Christmas. Juon, ruo, jilu. Merry Christmas. Juon, ruo, jilu. Merry Christmas. Okay. 191. Hold it. Hold it. Hold it. Let it go. Juon, ruo, jilu, ḷalem. Juon, ruo, jilu. Smile, everybody. Merry Christmas. Merry Christmas. Oh, jen video ko ṃaantak amiañ, 1000 jiṃa ri-alwōj ilo. Just kidding. Keep on running, keep on running. Kaṃṃoolol Anij. Eñin program eo āliktata jeṃḷọk ilo iiō in ekāāl ak iiō in ilo 2024. Kaṃṃoolol aolep ro renaaj alwōj, kōmeañ ilo Tacoma, rikaki rein, tikōn rein, baaṃle kein, kōj aolep, jeraaṃṃan. And cut. Is it cut? Oh, no, it's not. And cut. Cut.